saya sudah mencuci tangan, saya sudah menyiapkan alat, saya sudah mengeksplorasi diri, saya sudah siap bertemu pasien. Selamat pagi Bu, bisa disebutkan nama dan tempat tanggal lahirnya? Alfisa Februari Demak. Oke, saya cek gelangnya ya Ibu, benar ini dengan Ibu Fatma. Perkenalkan, saya perawat Rizka yang menjaga pada pagi hari ini. Saya akan melakukan membantu Ibu untuk fisioterapi dada, mengeluarkan dahak supaya Ibu lebih enakan. Apakah Ibu bersedia? Nanti kurun waktunya 10-15 menit. Saya akan menjaga privasi kecuali untuk kepentingan medis. Apakah Ibu bersedia? Saya lakukan ya Bu. Saya akan kembali lagi di sini sekitar 10 menit atau 20 menit untuk memberikan obat. Bila ada apa-apa, bila pencet bel di sini atau panggilan di ruang perawat. Terima kasih. Semoga cepat sembuh ya Pak. Assalamualaikum. Ibu bisa tarik nafas sedikit saja Bu. Oke, baik, saya cek untuk auskultasinya ya Bu. Maaf ya. Maaf ya Bu. Bu bisa saya bantu duduk ya Bu. Saya cek yang belakang ya Bu, maaf. Kakak, nanti saya akan menepuk punggung kakak. Kak, tahan ya. Aku udah selesai. Kakak nanti tarik nafas 4 kali, nanti yang keempat langsung dimuntahkan di sini ya Kak. Tarik, buang, tarik, langsung muntahkan. Baik, tadi kakak sangat baik mengikuti. Bu, saya akan mengecek auskultasinya lagi ya Bu. Maaf ya Bu. Baik Bu, untuk auskultasinya sudah selesai. Tadi dahaknya sudah sedikit berkurang ya Bu. Tadi sudah keluar. Ibu tadi baik Bu, ini sudah selesai. Ibu tadi sangat baik mengikuti instruksi dari saya. Setelah saya lakukan bantu efektif, apa yang dirasakan Bu? Lebih selesai ya Bu. Oke, nanti saya akan kesini lagi pukul 2 untuk memberikan Ibu obat. Apakah ada yang ditanyakan? Enggak, nanti kalau Ibu butuh apa-apa bisa pencet tombol di samping ya Bu. Saya permisi dulu, semoga cepat sembuh. Permisi.